gua aja ya, gua dari tanah kan. Injak justru gede. Kita mau lihat gua yang ada di dekat laut. Ini guanya. Ini di samping kanannya ini laut. Dan di atas gua ini itu ada kuburannya. Ya. Ini namanya Laut Releng Mayang yang ada di salah satu kecamatan Tempat. Jadi ini kayak ada gua 1, gua 2. Sebenarnya di belakang itu kayak gini semua, nggak ada bisa masuk dalam semua. Ini di atas nih ada kuburan, ini nggak dikasih naik. Ini batu karangnya, ini bisa lewat ronda lewat sini. Ini ada bekas. Lautnya tuh di sini tuh cantik ya, ada guanya juga, tapi nggak banyak orang yang ke pantai ini. Jadi kita lihat ke depannya ada apa lagi ya. Jadi seperti ini. Ini baru pertama kali ke sini. Jadi baru pertama kali lewat sini. Ada apa lagi? Cantik, langitnya juga biru. Biasanya beberapa hari yang lalu ini hujan, jadi sekarang langitnya cerah, tapi tanahnya masih tetap lembab. Nggak berani naik ke atas, nggak berani naik ke atas. Ini di atas ada kuburan, itu entah kuburan ulama atau kuburan apa. Jadi daripada apa-apa, udah sampai sini aja. Tapi pengen sih naik ke atas itu, mau lihat di atas itu bagaimana. Pengen coba ya. Teman-teman dari atas. Tadi sudah berhasil kita naik ke sini. Ini di atas ya. Di atasnya seperti ini ya teman-teman. Jadi nggak pernah mendekat ke bawah longsor atau apa. Itu di atas
ke atas sana lagi itu ada kuburan. Jadi kita di sini aja. Nih itu tower ya, ada di sini tower itu. Kemudian nih nampak dari atas. Tak berani ke bawah, takut longsor atau apa. Jadi seperti ini ya teman-teman, dari atas goa laut Releng Mayang. Jadi kita selanjutnya mau turun ke bawah ya. Selanjutnya kita turun. Ini pohon apa namanya nggak tahu. Apa nama pohonnya? Ya. Oke, sekarang kita sudah melihat-lihat dari atas bawah. Sekarang kita mau turun. Ya, kita turun sekarang. Ini bawahnya seperti ini. Nah, kita sekarang kita turun. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga tidak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada apa namanya nih ya? Kita tadi naiknya lewat mana nih ya? Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, kita sudah berhasil turun dari atas bukit tadi ya. Kita nanjak tadi dari sana itu ke atas sana, dan sekarang kita mau dari bawah. Oke, ini within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow, a drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above? I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves that keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. A sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep
sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, a lovely start. Swimming in this deep, deep blue. Deep within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in ways that keeps changing.